Við erum sérst hérna í 3 vikna á svefnkúrs og hérna, við erum búin að setja á hann hérna núna, heilarit, sem, þar sem við sjáum hérna upp á skjánum, heilabylgjurnar hans. Ég sé ég sé afskaplega klár. Og svo ætla þau sem sagt að bera saman svefnin sinn. Þau eru búin að vera að gera svona mælingar hérna nefndundur okkar. Sambarlegt og við sjáum þegar hann fer í draumsvefn. En þá þyrftum við nú kannski að bíða svolítið lengi ef við ætlum að sjá það núna. Að nefnum þú sérst með narkolepsíu. Við komumst að því. Við komumst að því. Ef við þá ekki bara að vinda okkur inn. Jó. Og ég verð bara hér. Já, svo máttu bara að leggja sérna. Komaði bara vel fyrir og... Það var flott. Og bara slaka. Við sjáum hérna... Þetta hérna eru framheilarásirnar. Þetta hérna eru sérásirnar sem eru hérna fyrir miðju höfðinu. Og orásirnar eru hérna aftan á höfðinu. Og svo sjáum við hérna augun hreyfast, hann ennþá greinilega vakandi. Hann gæti verið að koma sér bara þægilega fyrir. Góðan daginn. Vaknaði? Gerðu þetta? Já. Nú? Hvað segir, hvað, þú segir þú mér. Vannstu að sofna? Ja. Sofnaðu? Fyrir sjálfum við sko. Ég skil. Byrja á því. Hvað segjum við, gefum gott klapp. Hérna sjáum við sem sagt á þessari, hérna sjáum við bara heila epóku, 30 sekúndur þar sem hann klárlega sofandi. Bara svona þetta bylgjur. En það sem var að gerast að þetta var alltaf að koma og svo var alltaf eitthvað svona smá truflanir og þannig að þú vaknar alltaf aftur og náðir aldrei. Þannig að venjulegast, þú veist, erum við bara að sjá yfirleitt svona 1-2 mínútur svefnstig 1 og svo fer fólk í svefnstig 2. En það kom aldrei, það var alltaf eitthvað að trufla. Ég mjög að duglega að taka næst. Þú er góður í þessu. Já, ég er góður í þessu.